Mae ti'n dathliad o 3 mlynedd o waith caled a bod fi wedi llwyddo cael gradd oherwydd yn yr ysgol. Yn ddim yn siŵr sa fi'n dod i Prifysgol neu ddim, sa fi beth sa fi'n neud. A dod yma heddiw a dwi wedi cael gradd da, mae'n golygu popeth. A bod fi fel person ddim yn meddwl bod fi'n gallu neud o. A dwi wedi, a dwi hyd yn oed yn cysidro wneud gradd meistr, so fi dod yn bell, so mae'n golygu llawer i fi a mam a dad hefyd. Dwi'n meddwl oedd y hyblygrwydd fi oherwydd o'n i'n neud drama a theatr gyda ffilm a Theledu, felly o'n o dewis eang o be fi'n eisiau gwneud, rhai theori, ymarferol, so o'n i hefyd balans da heina, a bod fi'n astudio'n Gymraeg hefyd, so o'n i'n gallu dewis i cyflwyno gwaith yn Saesneg neu cyflwyno gwaith yn Gymraeg, a o'n i'n ffeindio hwnna'n hawdd hefyd, a wedyn just bod darlithoedd oherwydd oedd y montiau 10 hwnni ynddo fo, so oedd yn neis cael grŵp bach, o'n i'n gallu siarad, oedd yn neis cael sylw tiwtoriaid, so oedd yn neis cael ffocws yna. Yn lle gael grŵp mawr ohonyn ni. A dwi'n meddwl bod dwi'n enjoyo'r cwrs, mae wedi mynd yn rili gyflym, pob modiwl ni'n hoffi, un o ddim un o'n i'n casau. A dwi'n meddwl jyst y pethau ymarferol ni'n hoffi fel perfformio drama, gwneud ffilm, oedd y gyd yn just profiad gwych i fi, a dwi wedi dysgu lot ohono fo. Dwi'n meddwl bod pawb wedi dweud y ateb yma, ond just y lle ei hun fel y lleoliad, mae'n campws eitha bach, gymharu â llefydd fel Manceinion yn Lerpwl. Chi'n gallu cerdded ym mhobman, mae'r staff y Prifysgol, maen nhw mor neis, a dwi'n gweld nhw'n edrych, chi'n gallu dweud helo i nhw. A'r ffaith bod y traeth jyst 10 munud i ffwrdd o'r Prifysgol, a bod popeth mor dlos, mae mor neis. A mae pobl dwi wedi cyfarfod fama, wedi dod mwy fel teulu fi, na fel ffrindiau, so fi'n gallu dweud helo i nhw unrhyw man. A dwi'n gobeithio cadw mewn cysylltiad efo pawb unwaith dwi'n gadael, ond ie, fi jyst yn caru Aberystwyth gymaint, a dwi'n gallu dychmygu gadael.